Мен Чадаананың уран чүүл школазының хөөмей классының өөреникчизи Куулар Аңдемир Вадимович. Мээң башкым ады Куулар Владимир Хуналтаевич. Ам силерге ырлап беририм «Кожаң ыры».